Y Ceidwadwyr. Plaid David Cameron sy'n mewn grym yn San Steffan. Mae rhai o wleidyddion mwyaf enwog a dadleuol Prydain 'di bod yn Dorïaid, gan gynnwys Margaret Thatcher nath gwmpo mas 'da glowyr. A John Redwood, Ysgrifennydd Gwladol Cymru oedd yn ansicr o eiriau'r anthem. Dau Gymro Cymraeg sy yn gwybod geiriau'r anthem sy'n swyddfa Cymru erbyn hyn. Nath y Tories ddim ennill unrhyw seddi Cymreig yn etholiad cyffredinol 97. Bryd 'ny, torch oedd eu logo, ond nawr maen nhw 'di mabwysiadu coeden ac ailosod gwreiddiau 'ma. O'n nhw yn erbyn cael Senedd i Gymru, ond nawr bod hi'n dynnu, a bod 'da nhw aelodau ynddi hi, maen nhw'n cefnogi datganoli, ond yn sicr ddim annibyniaeth i Gymru. Y Ceidwadwyr oedd yr wrthblaid i Lafur yn y Cynulliad dwetha, a gan ystyried bod Cymru yn Tory Free Zone ddau ddegawd yn ôl, bydden nhw siŵr o fod yn hapus i ddod yn ail yn y ras eleni 'to.